Dyna yw Carys Edwards sy'n byw yn y ganllwyd. Is I coleg i'r Drindod ac yna lot o Caryses ac am bod fi'n ferch ffarm. Doedd y bobl ddech chi galw fi'n Carys Tractors a mae wedi sticio. Ffermio'n rhan amser dwi'n gweithio yn lawr rydd fel rheolwr llwyfan hefyd, ond helpu fy'n rhieni ydw i ffarmio'r ffarm yma. Defaid, da ni'n ffarmio fwyaf. O'n i'n wyno rhyw 300 o ddefaid leni. Dwi wedi dechrau cadw ieir ers rhyw 2 blynedd, a hefyd dwi'n cadw lot o wenyn. Nes i ddechrau cadw gwenyn tan o'n rhyw 10-12 oed mynd efo yn lot o gwenyn. A gymaint i'r diddordeb yna fo, a wan dwi wedi mynd yn feirniad mêl. Maen nhw mor ddiddorol. Dwi ddim yn trin yr anifeiliaid. Dwi yn lwcus fod ym mrawd yn dod adra i helpu hefyd. A mae o'n neud lot o'r gwaith tractors oherwydd mae'r ffarm dwi yn ei ffarmio yn lychweddog ofnadwy. Yn yn swydd bob dydd lle yn y theatr, dwi yn goro trin a bobl. So os na rhywun yn cymryd sylw ac yn tynnu, mae rhaid dweud yn blaen, a dyna'r unig ffordd ymlaen. Un o'n ddiddordebau ydy tralu mewn treloncwn defaid. Ar hyn o bryd, dwi'n mond yn gwneud tre lleol. Dwi'n licio gweld ci yn datblygu'n ei flaen, achos gwch chi'n ffrind mwy na ci. Dwi'n gwneud Fferm Ffactor yma, oherwydd gen i lot o gypanad i ennill yn sioia o blaen, efo cwn, efo gwenyn. Mae teitl Fferm Ffactor yn dweud, reit, oce, mae rhywun ffarm a chdi sy'n trio wneud bywoliaeth yn gallu wneud un yn Gymru. Mi driau i. Di wasau allan, fy'n o'r un gynta hyd yn oed. Wel, Oliau wedi trio.